Kubli shibon pi baro aga gardeng jo tra jisu. Ngidang ke jeseng habaran pulu ngikhot yuwer pi bapinwan. Hagar ke janmit chen ke jeseng. Utrang ke pi baro. Barkum jo lasai ke siu bala yuwer khot pi baro ke bran kaleng ke jaga. Tu pi long ke bala kerku ke jong utrai. Ngadang pen kre e ke khubor ban kren. Hagane ke KUT-APPHIRA ke khubor jingjia ke bajamanta. Ke bala pensyong pedeng dang tain dari Israel. Na preng mingi jo ke berthai. Barga bakta ru e ke berthai baro ke wai. Baringi skem utran kerku. Ngadang dana ke jing pen kre ke bangirang dwai ke jingjia ke bajamanta ke berthai ke ba pen kinyo. Ya ke berthai baro ke wai. Ke pen kermau ya ke wai ke jingjia ke bala ja ke nang ba Jerusalem ke jingtrai ke jong mensima khod jong blai. Hallelujah. U Philip u bala sya jiet balong nong yarap ban syakri kami ula syara au mensima khod. Ula poisha Samaria ban yalap ega gospel na Samaria u mensima khod. U pha iu ban iano ega jasang di Bible ban lesya Gasa. Hallelujah. Hagalindi sya Gasa. U yakendu iu nang Ethiopia. U yalap ega gospel lapan baptis u KUT-APPHIRA. Hallelujah. Hagane ke lynti kabangidan menta ke jingjia ke baja. Hangta ya preng mingi juga berdai bala pensyong preng dari Israel ke thma bagi leno Hamas. Hallelujah. Oh trai khot ya ke balang ke Philip ya ke banialap ke gospel. Hallelujah. Hagane ke lynti ya sya Gasa yang nialap ke gospel ke jong trai Jisu ngin job mensim. Walam sibon ke mensim sing ma jong belai. KUT-APPHIRA kumutu nang Ethiopia. Periang yau trai Jisu nang Ethiopia na jerong kali wi ko muang kadi ko ke ega pen baptis no yanga. KUT-APPHIRA periang yau Jisu Kristus ngai ke gospel. Hiar no ke kali, hiar no ke niam. Hiar no ke to ke janti jopi. Ke pia klemu trai ngai ke gospel sya pen baptis. Ino ke perthai unang Ethiopia. Ulai pai na Gasa. Salary daga jingkaman ulang ngai ke gospel. Hallelujah. Ling bagani ke jingjia ke baja ke perthai. On penim ke bubun ke bensi ke bakhadu ke kardeng utara Jisu. Amen.